¿Dolores de cabeza frecuentes? ¿Te cuesta descansar? ¿Dolores a nivel del cuello o incluso en la zona cercana al oído? ¿Estuviste teniendo alguno de estos problemas? Lo que seguramente tengas es bruxismo. La forma en la que tratamos el bruxismo es mediante un aparato eléctrico llamado TENS. Este aparato lo que va a hacer es generar una desprogramación muscular, dándonos una altura que es la que el músculo nos va a pedir marcar y mantener esa posición con una placa, para que así los músculos dejen de ejercer una fuerza excesiva durante la noche, durante el día, deje de apretar o hasta de rechinar los dientes.